Ładnie. Taki kawałek z buta. Szybę. Przypomnij im, żeby mają godzinę. Miał. Dalej do tyłu. Dobra, ale nas musi ktoś tu wypuścić, kurwa. Poczekaj, idę obczajać następne, dobra? Brawo. Czekaj, kurwa! Oj! Oj, kurwa, musisz siadać do czasu. No ja idę ciasno. Dobra. Podnieś mi blisko, jak się da. Idę patrzeć. Widzę... Nie, to jest bluza. Badam teren. Widzę niebieskie. Tędy można iść. Uj, nie można, kurwa, za głęboko. Padam po jaja. Patrzę. Tak po tej stronie to nie jest. Dobra, wychodzisz na spokojnie. Dobra, tutaj jest pieczątka, poczekaj tutaj. Ja zobaczę, którędy ją trzeba zrobić. Tu tak jak ja idę jest elegancko. Wjeżdżasz normalnie. No i gdzie wy byliście? My już byliśmy po drugiej stronie tam. Tu mamy dwie strony. Tu macie dwie, a byliście na drugiej już? Nie. Nie? Jesteście na drugiej stronie już? No, tam jest 5. Jak tam jest? Dobrze? 5. Siódemka. Ciśniecie do tyłu, czy ciśniecie do przodu? Idziemy, bo tam była, nie? Tam jest jedna, Tam tak. to widzę, tam jest. Aha. To jest L... Chyba 6, nie wiem. L6. Kurwa, dużo jest z tym czasem zamieszane, że trzeba wpisywać. No to każdy musi to wiesz. Dobra. Dobra. Smarujemy. O, ktoś już tu był. 33, nie to. 33. Czas. Następna jest, widzę ją. Czekaj, zrobię ci do... Aha, dobra, to cofamy się do... Czekaj mnie, poczekaj. No jedziemy. Mocniej, lewo mocniej, dobra. I prosto do tyłu. No. Co my tu mamy? 30. Dalej prosto, w lewo, w lewo, w lewo, po lewej stronie tego bajora. Dobra, poczekaj, obadam teren. Tu jest rów. Musisz tutaj obok tego korzenia sobie ładnie przejść. O. Dawaj. Nie. Musisz go objechać z drugiej strony, bo tu jest głęboki dół. No, brakująca 24. Dobra, jest okej. Zwolnij do tyłu lekko. Opuść. Weź go tylko tak. Dobra. Dobrze, idzie. Raz, dwa, stop! Ja idę przerabiać tamto. Dobra. Czekaj, już, dobra, start. Stop. 30, to jest 39 czy 36? 36. Dobra, poszło. Żeby w prawo kręcić. Dupa ma iść w prawo. O, dobra. To od zielonego stropa to jest ich.
blisko tego drzewa. Nie za daleko, nie? Nie za daleko. Do przodu powolutku. Długa linka jest. Na 35. Dobra. Może teraz przodem. O, dobra. Dobra, bardzo dobrze. I teraz koła masz w drugą stronę mi przestawione. Dobra. I co? Widzisz, już byś nie miał lusterka, kurwa. Dobrze jedziesz, dobrze jedziesz. No powoli, powoli. Nawet tak przez... No tak, teraz będziesz tak. Pana tam zarzuciło, widziałam. No, za dużo wypiłem dzisiaj.